Hi guys, so good morning. Actually we're done with our book, our 4 units, okay, for this semester. But today I have a little bit of, some information actually to talk to you about the presentation that you're about to do. Okay, so basically, the presentation that you're about to do on Monday onwards, you need a PowerPoint presentation as well, right? So today I have some interesting information, just little tips that could probably help you create good presentation or PowerPoint presentations. Okay, let's have a look here เดี๋ยววันนี้นะคะจริงๆในยูนิต1 ถึง 4เนี่ยมันจบไปแล้วล่ะแต่ว่าพี่ขอพูดเรื่องPowerPoint นิดนึงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำใน Present ของเราในงานสุดท้ายก่อนที่จะจบเทอมนี้เนาะ Okay, so let's have a look at the slides. I have quite, a lot of slides today, so we'll go through them one by one. Okay. Right, okay, so how to design and compose and deliver a presentation. Sorry, I cannot actually write more information on here. Actually, I was gonna try to share my screen from the iPad so that I could actually, give you some more notes if I have to, but it wouldn't work. I don't know why. Usually it does work normally perfectly fine, but today it wouldn't work, so I have to share it from my computer screen. Okay, so let's go through it. First of all, you have to plan, practice, and prepare. I'm sorry, the photo is not so clear. Okay, plan it first, what you're going to talk about in the presentation, and you organize the information so that your audience doesn't get confused, okay, when you deliver the message. And then you prepare all the information. Maybe you need some photos, okay, you need some numbers. It's up to you, it depends what you're talking about. And then don't forget to practice okay สเต็ปแรกนะคะคือวันนี้เราพูดเรื่อง presentation PowerPoint ใช่ไหมที่จะทำ present กันวันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยก็คือทุกคนมันเป็นสิ่งที่พี่บอกแล้วว่าเราต้องมีถูกป่ะเพราะว่าในเมื่อเรา present กันเรื่องขายทัวร์เป็นทัวร์แพ็กเกจเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีรูปภาพมาเป็นการประกอบการตัดสินใจของผู้ซื้อว่าเถอะว่าเขาจะซื้อของเราหรือเปล่า Okay, so be prepared. At first of all, you should get your research together, okay, like well, in this case you're talking about a city, okay, then get your research together, get information that you want, okay, maybe what's interesting in that city, what to eat, what to do, how to get there, or what your company or your tour package will do for the customers, okay. So get your information in order. The order is similar to essay. So like I said, you have to organize your information so that it's easy for your audience to follow, or even in real life when you try to sell something to someone and you want to give them information, you want your information to be organized, so so they can follow it, and that's going to help you sell even better. So it says on here on this slide that actually the order of your information is very similar to an essay. Basically, you need an introduction and background information. For example, if you want to take people to a city, let's say it's Bangkok, you want to tell them where Bangkok is. Some people might not have heard of Bangkok, might not have been to Bangkok. So you might want to tell them a little bit about the city. Tell them about, maybe the history a little bit about that particular city you want to talk about. Body and details, of course. Now we're getting into the main content, okay? So in this case, it's about selling a tour package. So of course, you're going to tell me what we're going to be doing there on day 1, day 2, day 3. What's interesting about your package? Why do I want to buy your package? Okay, and all the details that you need. Maybe you want to tell me about your hotel. Maybe you want to tell me about, all the activities that you have, or the facilities that the hotel offers. Okay, and of course, conclusion. You want to conclude it for your customers. You want to tell them all the main points why they want to buy your package. What's so great about your package, okay? อันนี้ค่ะข้อมูลเวลาพูดข้อมูลมันจะคล้ายกับเอเซเลยคือการเรียงออเดอร์ในที่นี้คือการเรียงลำดับข้อมูลแน่นอนเวลาอยากขายอะไรสักอย่างเราก็ต้องเรียงลำดับข้อมูลให้มันเข้าใจง่ายถูกปะ
อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนมี introduction background มาแล้วก็มี body คือใจความหลักๆของมันแล้วก็ conclusion คือบทสรุปถูกไหมคะทีนี้เวลาเราพูดอ่ะก็เหมือนกันอ่ะอย่างเคสเนี้ยค่ะเรากำลังพูดกันถึงในแง่ของทัวร์ถูกปะก็จะเกริ่นมาว่าเฮ้ยในเมืองที่เราจะไปเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจ introduction มา background information มาบางคนอาจจะไม่เคยเที่ยวเมืองนี้เลยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าเมืองเนี้ยมันเป็นยังไงหรอมันอยู่ที่ไหนในโลกยังไม่รู้เลยก็ให้ข้อมูลมา body and details ก็คือในรายละเอียดต่างๆเช่นโรงแรมเป็นยังไง5 ดาว4 ดาว3 ดาวมีอะไรให้บ้างหรือทริปเนี้ยเราเน้นอะไรในทริปนี้โอเคป่ะคะมีแบบกิจกรรมอะไรให้ทำวันที่1 2 3 4 5ให้ทำอะไรไล่มาแล้วก็ conclusion สรุปมาว่าโอเคเนี่ยแหละเป็นจุดเด่นของทริปเราทำไมคุณต้องมาซื้อของกับเราโอเคป่ะ be prepared right next the presentation of course introduce yourself or your group announce who will say what and go ahead into the presentation so think about it this way I know it's very different because the thing is now we're doing this online right so you wouldn't feel like you're standing in front of the class you're actually talking to your audience instead you're talking to your computer screen okay but I want you to imagine that you're actually in a real classroom doing this presentation so this doesn't apply to only this presentation, but you can use it in all the presentations you may need in your life later on, okay? No matter what you do, if you have to present something or talk in front of a lot of people, of course you would want to introduce yourself, okay? You're gonna say, okay, my name is this and that, and these are my team members. And I'm gonna be talking about what? Okay, or my colleague will be talking about what. You want to tell your audience, okay, who's doing what. Okay, and then you can start your presentation. อันนี้งงไหมคือแน่นอนเวลาทำพรีเซนต์ไม่ใช่เฉพาะอันนี้นะคะแต่หมายถึงทุกๆอันเวลาพรีเซนต์ตลอดไปทั้งชีวิตก็คือแนะนำตัวเองก่อนว่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันชื่อหรือผมชื่อแล้วก็แนะนำว่าอันนี้นะคะเป็นทีมของเรามีใครบ้างในกลุ่มของเรามีใครบ้างแล้วก็วันนี้เราเนี่ยจะพูดในหัวข้ออะไรแล้วก็ส่วนตัวเราเองเนี่ยจะพูดในเจาะจงเรื่องอะไรเช่นในหัวข้อมันอาจจะแบ่งย่อยเป็นหลายๆส่วนอย่างเช่นเราทำพรีเซนต์เราจะบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยเป็นสมาชิกคนแรกเราจะพูดในเรื่อง background information ก่อนแต่ส่วนคนที่2ซึ่งเป็นทีมเมมเบอร์ของเราเนี่ยอาจจะพูดในเรื่องของตารางทัวร์ว่ามีอะไรให้ทำบ้างก็ว่ากันไปโอเคป่ะคะก็คือเหมือนแนะนำตัวให้ผู้ฟังผู้ชมได้รู้เนาะ next speaking tips slow down I'm very bad at that because I talk very very fast but yeah okay so try to slow down don't talk too fast okay because not everyone has the same listening skills okay so you might want to slow down a bit and that applies to me I'm talking to myself as well so I'm supposed to slow down project your voice so speak clearly and loudly loud enough okay not like you're shouting but loud enough for everyone to hear but as I said it's different now because you're talking to your computer screen because we're doing this online but for next semester or other semesters that you have to do your presentation you have to make sure that you speak loudly enough for everyone in the class to hear okay and body language okay when you're doing your presentation you should be careful of your body language where you put your hands how you stand things like that okay just have to be careful with that smile okay of course that would help right you can even do that with us on Monday okay you can start doing that so smile a little bit relax okay don't be too stressed out okay we're just all your friends are here it's just not it's not something serious it's just a presentation and it's more like you're talking to your friends that's it okay so don't stress out move a little bit don't well this would apply in class I think because you have to stand when you talk right most of the time so move around a little bit you can even walk around while you talk don't just stand there and stay stiff okay remove weak language so in this case it's more like your script okay you just have to
be careful with your script. Of course, before you start your presentation, you go through all the words that you're going to say anyway. So try to pick only the main content, okay? And use of notes. During a presentation, you can always have a note. I don't think I don't see anything wrong with that. You can have a note in hand, but the thing is, you shouldn't read it all the time. A presentation is not you standing in front of the class and reading from a piece of paper. Okay, a presentation is when you actually talk to your audience. Okay, but of course, if you have a lot of points to cover, you cannot remember everything. So it's fine to have a small piece of paper. Okay, a little piece of paper with all your bullet points. That's fine. Okay. Right, next. How to use PowerPoint. Okay, so these are just little tips that I think you guys know already, but basically you're gonna make your PowerPoint beautiful, right? But within the word beautiful, there are certain things that might make your presentation or PowerPoint presentation a little bit less beautiful or more confusing, okay? คืออันเนี้ยค่ะการทำ PowerPoint ต่างๆเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วทุกคนแน่นอนเวลาทำ PowerPoint เนี่ยเราก็อยากทำให้มันสวยถูกปะเราก็เลือกสีที่เราชอบเลือกรูปที่เราชอบแต่ว่ามันก็จะมีทิปเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ควรระวังเนาะ so these are some things that you have to be careful with. Okay, so I have some slides here. Okay, have a look at them and tell me or think. You cannot tell me because I'm doing this on a video. Okay, think to yourself or try to notice what's wrong. Discuss what is wrong with the following slides. Okay, first of all, have a look at this. ลองดูสไลด์นี้สิว่ามันมีอะไรผิดปกติ Have a look at this. What do you think is wrong or what do you not like about this slide? Okay. Do you think, okay, let's say if I'm doing a presentation in class with you guys, and then I give you this slide on the screen, okay? Can you actually read everything? There's too much information in one slide. A slide shouldn't contain this many words, okay? Too many. So, yeah, that's a no-no. อันนี้คือมันเขาเรียกอะไรตัวอักษรเยอะเกินไปอะสมมุติทุกคนขึ้นสไลด์แบบทำพรีเซนต์แล้วขึ้นสไลด์มาแบบนี้คิดดูเราในฐานะผู้ฟังอะหรือผู้ชมอะเราอ่านทันเหรอใช่ป่ะเราอ่านไม่ทันหรอกใช่ป่ะแล้วคือเวลาที่ทำพรีเซนต์นะคะไม่อยากให้แบบสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะพูดเรื่องข้อมูลเรื่องประเทศหรือเมืองอะไรสักอย่างไม่ใช่ว่าขึ้นข้อมูลปื้ดมาหมดอย่างนี้เพื่อที่เราจะอ่านตามสไลด์ไม่ใช่เพราะอย่างนั้นมันก็คือไม่นับว่าเป็นการพรีเซนต์ถูกป่ะสไลด์ควรจะมีแค่ point หลักๆแล้วตัวเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนขยายความ so like I said this slide has too many words let's say you want to talk about a city that you're selling your tour package for okay just give me bullet points give me main points of that city that you want to talk about just the main points just the keywords and the rest you know all the details you're going to be the one who talks about it okay too many words wrong right what about this one background okay it's quite pretty it's quite cute but too many colors okay avoid background that are distracting or difficult to read from always be consistent with the background that you use okay so as you can see on here there are too many colors and even though people try to read you don't have that many words on here of course people can finish reading but it's very difficult to read okay because of the colors and be consistent with the background that you use try to use the same like I think the same colors probably okay like if you have a pattern you might want to stick to the same pattern throughout your whole PowerPoint presentation so that you stay consistent and it looks pretty that way okay คืออันเนี้ยค่ะเห็นไหมว่าอันเนี้ยคำมันไม่เยอะเกินไปก็จริงแต่ว่ามันอ่านยากมากเลยเพราะว่าสี
ถูกปะเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องสีที่เราเลือกใช้ด้วยค่ะคือคำโอเคแล้วจำนวนคำไม่แย่แต่ว่าสีเยอะเกินไปแล้วก็ be consistent with the background ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติเรามี10สไลด์เราอาจจะอยากจะให้มันเป็นในโทนเดียวกันไปในทางเดียวกันหรือใช้แพทเทิร์นเดียวกันขอบกรอบเหมือนกันให้มันสวยงามเนาะไม่ใช่ว่ากระโดดอันนึงลายหมีอันนึงลายอะไรปลาอะไรเงี้ยเข้าใจปะให้มันดูให้มันสวยงามอะค่ะ color okay okay as you can see here using a font color that does not contrast with the background color is hard to read okay wait okay basically okay let me have a look sorry 1 second okay the first tip here okay using a font color that does not contrast with the background color is hard to read so basically you're supposed to use something that's different from the background okay use a font color a color for the font that is different from the background easy to see อันแรกค่ะถ้าสมมุติสีฟอนต์มันไม่แย้งมันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่ขัดกับแบ็กกราวด์สีมันไปในโทนเดียวกันมันจะอ่านยากเพราะฉะนั้นก็ให้มันโดดเด่นขึ้นมา so you want to use a background for use one color for the background and then use a very different color for your letters for your words okay so that's it's easy using color for decoration is distracting and annoying I don't really mind it's up to you if it's not too many colors that's fine เขาบอกถ้าใช้สีสันเพื่อการตกแต่งเนี่ยมันจะ distract มันดึงดูดความสนใจจากคนฟังคนอ่านไปนะคะแล้วมันก็อาจจะแบบน่ารำคาญได้จริงๆพี่ไม่มายนะถ้าสีมันไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้เหมือนไอ้อันล่างสุดเนี่ยมันจะเยอะเกินไปเนาะ using a different color for each point is unnecessary okay let's say if you have an orange background like me it would be fine if you want to use all your words or your letters in white alone or in yellow alone okay or in red alone you don't have to change colors for every single point okay ไม่จำเป็นต้องใช้1สีต่อ1 point ที่จะพูดโอเคป่ะจะใช้สีเดียวกันไปเลยหน้าหนึ่งปุ๊บก็ได้ไม่ผิดอะไรแล้วก็อ่านง่ายด้วยหรือเขาบอกว่า using a different color for secondary points is also unnecessary ก็ไม่จำเป็นอีกเหมือนกันถ้าจะสมมุติเป็น point รองลงมาเป็น point เสริมอะไรเงี้ยจะใช้สีต่างก็ไม่จำเป็นแต่อันนี้คือแล้วแต่นะแค่เหมือนเป็นทิปว่าให้มันอ่านง่ายเฉยๆ and have a look at the last sentence here trying to be creative can also be bad well I mean you can try to be creative but just be careful okay not too much because otherwise it's very difficult to read and it's very distracting all right next sales of widgets have a look at this slide here what do you think is wrong with this TikTok, what do you think is wrong? Have a look at all these little numbers here and the months here, January, February, March, and April. The letters are very, very small, right? So it's very difficult to read. I know it's easy now because it's on your screen, but imagine if you're in class and then you put this up. And if it's a huge class, people at the back will not be able to read this that easily, okay? You want to make sure that everyone can read this. ตัวหนังสือมันเล็กเกินไปอะค่ะโอเคป่ะคือถ้าอยู่ในห้องเรียนอะห้องใหญ่อะลองคิดดูคือคนข้างหลังจะอ่านแทบไม่ออกเลยนะต่อให้เราเอาขึ้นสกรีนก็ตามเพราะฉะนั้นระวังเลือกฟอนต์ที่อ่านง่ายเห็นชัดสีค่อนข้างชัดเจนสีแบบอ่านง่ายขึ้นอยู่แบ็กกราวด์ด้วยว่าเราจะใช้แบ็กกราวด์สีอะไรเพราะฉะนั้นตัวฟอนต์ตัวหนังสือก็ควรจะแย้งกันมันจะได้เด่น okay too much text and font too small so these points here actually conclude all the wrong things about those slides like I said don't put a lot of words too many words in one slide okay คืออันเนี้ยค่ะก็คืออย่าใช้คำมากเกินไปเหมือนสไลด์แรกที่ตัวหนังสือเยอะๆเป็นพืชเงี้ยไม่เอา emphasize the main points of course you want to do this okay แน่นอนอย่างที่พี่บอกเราอยากจะเน้น point หลัก
Of course, you emphasize the main points and then the details, you tell me. Okay, you tell me the details, but you don't have to write every single thing in there. Now, 6x6 rule. What is it? No more than 6 bullets per slide and no more than 6 words per bullet. This is just, a simple rule. I'm not saying that you have, if you have 7 words, 8 words, and then I'm going to deduct your points. No, I'm not going to do that. As long as there are not too many words in one slide, you're fine. Okay? 6x6 rule ก็คือไม่ควรมีเกิน6 bullet point สำหรับ1สไลด์แล้วก็ไม่ควรเกิน6คำต่อ1 bullet อ่ะ1 point ถูกปะแต่ว่าถามว่าถ้ามันเกินได้ไหมได้ไม่เป็นไรก็เนี่ยไอ้สไลด์เนี้ยบางอันยังเกินเลยถูกปะคะตราบใดที่คำพูดมันไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้เป็นพืชแบบนั้นน่ะ that's okay use pictures PowerPoint is multimedia โอเคก็คือใส่รูปได้ตรงตัวเลยเนาะไม่มีอะไรเอารูปมาใส่Use a large font so that people can read, of course. Like the last graph, the font was very, very small. So yeah, people can't really read it. Okay. Bad color choices. I think it's easier if you use dark text on light background. For example, well, for my slide, it's different. My slides here, I use orange background and white. That's fine. But if you want to use, let's say, very light pink background with black text, that's okay. Okay, easy to read. It could be anything, but make sure it's easy to read. อะไรก็ได้เป็นสีอะไรก็ได้แต่คือแน่นอนในนี้ก็เขียนว่าถ้าสมมุติใช้ตัวอักษรที่สีเข้มหน่อยแต่ background สีอ่อนมันก็จะอ่านชัดกว่า Avoid text colors that fade into background. For example, blue and black. Like I said, it's supposed to contrast the background, right? เห็นไหมคะคือพยายามอย่าใช้ตัวอักษรที่มันเฟดไปกับ background มันไปทางเดียวกันน่ะเช่นสมมุติ background เป็นสีฟ้าเป็นสีน้ำเงินและเป็นสีน้ำเงินแล้วเราใช้ตัวอักษรสีดำหรือ background สีดำใช้ตัวอักษรสีน้ำเงินมันก็จะไม่ค่อยชัดAvoid color-blind combinations, red and green, blue and yellow, too bright. คืออันนี้พยายามแบบอย่าเอาสีสดมาก เช่นแบบ background สีเขียวตรงสีแดง background สีเหลืองตรงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะแสบตาไปหน่อย แต่อย่างที่พี่บอกคือมันแล้วแต่นะแล้วก็ปรับโทนให้มัน soft ลงอ่อนลงก็ได้ Okay, even though I said avoid color-blind combinations, but it doesn't mean you cannot use it. Of course you can. Tone it down a little bit, make it soft, make it softer colors, and of course you can use it. Try to make background quite light, your background quite light, and then, emphasize on your text. ก็คือให้ตัวหนังสือมันเด่นเนาะ Have a look at this slide here. Beginner motorcycles. What am I saying? Sorry. You have a photo here and 4 points. I think this is very good, okay? Not too much information, not too many photos. This is just right. So this is what you want to do with your presentation. You might want to give me a photo of the hotel maybe, and then give me some information. Maybe the next slide could talk about activities. Let's say the first one is kayaking. The second one could be surfing. Whatever you want. Something like this is perfect. เวลาทำสไลด์แบบนี้สไลด์นี้ดีนะจริงๆแล้วอะเพราะว่ามันเห็นปะคะรูปเดียวก็พอแล้วก็ point 1 2 3 4 4 point คำพูดก็ไม่ได้เยอะเกินไปรูปก็ไม่ได้เยอะเกินไป Okay, this is a good slide, but have a look at the next one. Overwhelming pictures. Well, use pictures well, not too many.Keep slides simple. Don't scare your audience. Well, this is quite simple, right? When you look at this one. Very simple, straightforward, and easy to understand. People get it straight away when they read it, okay? Too many pictures, that's difficult. I think 1 or 2 pictures per slide, that's fine, okay? I think I would probably go for 1, 2, 3. 3 would be fine as well if you don't have that many points to cover, not too many points. But then again, let's say if you want to talk about activities, okay, that people can do on your trip or at the hotel,
then if they have many activities, you might want to split them. Maybe one slide per one activity or two activities, and then, move on to the next slide with the next activity. Not like 4 activities in one slide. That's a bit too many. Okay? โอเคอย่างเช่นที่พี่บอกค่ะ1หรือ2รูปต่อสไลด์ก็พอก็เพียงพอแล้วถ้าบางคนบอก3ได้ไหมก็ได้นะถ้ามันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบดูยุ่งเหยิงในสไลด์จนเกินไปอ่ะเพราะจริงๆแล้วเวลาทำก็คือแล้วแต่เราถูกป่ะพวกนี้มันไม่ได้เป็นกฎตายตัวว่ามันผิดหรือมันถูกแต่แค่มันเป็นทิปเฉยๆว่าเอ้ยทำแบบนี้สิมันก็น่าจะสวยอะไรเงี้ยเท่านั้นเองทีนี้มาดูอันนี้ have a look at this what's wrong with this buying a new suit too many photos, right? There are way too many photos. So yeah, that's something you shouldn't be doing in your presentation, okay? Bad example. Using too much slide animation, again, keep slides simple, okay? I know you try to decorate it, try to make it beautiful, but just, don't go over the top, right? คืออย่าทำมากไปเท่านั้นก็ให้มันง่ายๆสวยงามเรียบง่ายก็สวยแล้ว one slide transition style จะมีแบบที่มันตัววิ่งหรืออะไรเงี้ยก็ให้มันเป็นในทิศทางเดียวกันน่ะในสไลด์เดียวกันน่ะแบบไม่ให้แบบไม่ใช่ว่าแบบหายไปฟึบแล้วก็โผล่มาทางนู้นทางนี้คือหลายๆสไตล์อ่ะอันนั้นอ่ะจะทำให้คนดูรู้สึกว่ามัน distracting Okay, use no one animation scheme to all slides, right? Okay, a single style or theme, then you get unified presentation. Like I said before, you might want to use, let's say you have 10 slides, you might want to use the same theme for all the 10 slides. Like I said, you don't want to change it like from a bear to a tree, from a fish to, I don't know, something else. Okay คือพยายามจะใช้อย่างที่พี่บอกค่ะว่าสมมติมีสัก10สไลด์12สไลด์อะไรเงี้ยก็ให้มันเป็นธีมเดียวกันทำเหมือนแบ็กกราวด์เดียวกันไปให้มันไปทิศทางเดียวกันมันก็จะสวยดูมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็อ่านง่ายสวยงามเนาะ keep it simple basically busy presentations divert audience attention from content ถ้าเกิดว่าแบบมีสไลด์ที่มันวุ่นวายยุ่งเหยิงอะอย่างอันนี้เป็นต้น for example this one you're distracting your audience okay you get their attention yeah but to the photos not exactly to what you're saying คือคนอาจจะสนใจแบบพวกรูปพวกเนี้ยแล้วก็แบบไม่ทันฟังสิ่งที่เราพูดมัวแต่ดูรูปว่าเฮ้ยมีรูปอะไรบ้างอะรูปไหนน่าสนใจ okay so not too many photos not busy presentations okay try to keep them simple video your ability to find, download, and play a video is not important. Okay? It's completely up to you if you want to have a video in your presentation or not. Okay? But if you think you need to have one because it gives a better picture to your audience, fine. Completely fine. But I'm not saying that you have to. Okay? Adding a video necessary with a question mark here. Like I said, it's not necessary. Completely up to you. Okay. Let's say if you want to talk about one activity that people can do at a hotel or at the hotel that you're taking them to, it's something very new. People don't really know about that activity. Fine, you can have a video, okay, so that people get a better picture. Otherwise, you don't have to. A photo is fine, okay? Murphy's Law. Have a look at this. Anything that can go wrong will go wrong. Think of it this way. Think of it this way before you start your presentation. I want you to keep this in mind and then be prepared, very, very prepared. Test your presentation beforehand. Before you actually start your presentation, please make sure you test your slides. See if your file is working properly, if there's something wrong. Make a backup if you have to, okay? Maybe you might want to put it in your USB, or maybe just send it to your email or your friend's email address so that you have a few copies if you need them, okay? Always have a backup on hand, that's what I just said. Be prepared, things may go wrong. Imagine if, you prepare your slides already,
but when it's time for your presentation the slides just don't work what are you gonna do okay do you actually have your script in hand that you can talk about it without looking at your slides คืออะไรที่มันสามารถจะผิดพลาดได้มันก็จะผิดพลาดนั่นแหละก็ให้ระวัง Murphy's Law เขาพูดไว้อย่างนี้โอเคค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ test presentation ดูซิว่ามันแบบสไลด์มันเวิร์กไหมหรือว่ามีแบ็กอัพเช่นส่งเข้าเมลตัวเองส่งเข้าเมลเพื่อนเราเองอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแบ็กอัพไว้หลายๆจุดเกิดเราเปิดของเราไม่ได้เปิดของเพื่อนก็อาจจะได้อะไรเงี้ยโอเคไหมคะแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่ามันอาจจะผิดพลาดได้อะ things may go wrong โอเคป่ะมันอาจจะมีสิ่งที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ก็เตรียมตัว prepare for the worst basically more presentation tips very very important guys talk to your audience not the slides most people tend to look at the slides and then it's like they're reading the slides to the audience or they don't really have eye contact with the audience but try to use your slides just to show the audience but don't talk to your slides don't read from the slides okay ก็อย่างที่บอกค่ะการพรีเซนต์คือรายการที่เราพรีเซนต์ให้คนดูเราไม่ได้มานั่งอ่านไม่ได้มานั่งอ่าน PowerPoint ให้คนฟังใช่ปะเพราะฉะนั้นพยายามคุยกับผู้ชมคุยกับคนดูคุยกับเพื่อนๆไม่ใช่ว่านั่งจ้องแต่สไลด์โอเคปะคะแล้วก็เหลือเวลาให้นิดหน่อยตอนท้ายๆอะค่ะ leave time for Q&A ก็คือ in case someone has a question okay in case I want to ask you something or your friends want to ask you something so leave a few minutes for that okay very important this is very important guys คืออย่างที่บอกอันนี้สำคัญสุดก็คือต้องให้พยายามคุยกับผู้ฟังอะค่ะไม่ใช่อ่านสไลด์อันนี้สำคัญมากเพราะว่าอันนี้แหละจะเป็นคะแนน presentation ของเรา point ของการ presentation ก็คือการที่อยากจะให้เราอะสามารถ present งานได้ในสิ่งนี้ยังไงเราก็ต้องทำฝึกเอาไว้ก่อนเนาะ next whoops sorry okay make rehearsal as real as possible test everything like I said it's different I know it's different for this semester because you're doing this online but still it wouldn't hurt if you practice in front of the mirror okay at home at least you're gonna be fluent okay test everything I mentioned that already test your slides and everything ทีนี้ก็คือเวลาซ้อมอะค่ะก็อยากจะให้ซ้อมหน้ากระจกลองดูซิว่าเราพูดเป็นยังไงเราพูดคล่องไหมจำเนื้อหาได้แค่ไหนถ้าเราเห็น bullet point ของเราแล้วเนี่ยเราสามารถไปต่อได้หรือเปล่าหรือจำเป็นที่ต้องอ่าน full script เลยโอเค check grammar and spelling okay of course check grammar and spelling you're gonna have to do that don't make too many slides because otherwise you're gonna get slide rush I think that's what I'm doing now I have too many slides now sorry guys okay cite your sources and keep it simple it's just a tool right okay I think these are very clear of course the first point you have to check your grammar and spelling this is an English class so you want to make it right don't make too many slides because otherwise let's say you have only 10 to 15 minutes to do your presentation and if you have like 25 slides then you want to get through all of them right so you're going to go very very fast just like what I'm doing now okay so not too many slides just make sure you cover your points and then that's it I'm not grading you on how many slides you have okay I'm grading you on what's on the slides okay cite your sources if you take information from the internet or from someone don't forget to mention their names okay cite your sources ก็คือการที่เราเหมือนเราเอาข้อมูลคนอื่นเขามาค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชี้แจงด้วยว่าเอามาจากไหนของใครเอามาจากเว็บไหนหรือใครเป็นคนพูดอะไรเงี้ยเนาะ keep it simple ก็คือทำง่ายๆไม่ต้องซีเรียสค่ะกับตัว PowerPoint เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นเอง just a tool เป็นแค่เครื่องมือในการช่วยเราพรีเซนต์เท่านั้นเองโอเคป่ะแค่นั้นนะคะไม่มีอะไรมีอะไรอีกล่ะuse effective and strong closingสำคัญ your audience is likely to remember your last words imagine you're listening to something for half an hour
okay, then of course you cannot remember all the information from the speaker. Okay, so that's why the speaker needs to conclude. Okay ก่อนที่จะปิดpresentation จะจบ presentation นะคะก็คือเหมือนทิ้งเอาไว้ strong closing effective strong closing ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเวลาเราจะจบเราจะปิดตัวยังไงให้แบบคนจำเพราะคือข้อมูลที่เราพูดมามีตั้งเยอะตั้งแยะเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นจะปิดตัวยังไงให้คนแบบสนใจให้คนจำของเราได้บางทีคนฟังไปจะลืมแล้วก็ได้ว่าเฮ้ยตกลงไปเมืองไหนนะไปประเทศอะไรหรอจำไม่ได้ละทำยังไงให้คนจำ use the conclusion slide Of course, you need a conclusion slide to summarize the main points of your presentation and suggest future avenues of research. โอเคป่ะคะคือ conclusion slide สไลด์ปิดท้ายปิดตัวเนี่ยก็ควรจะต้องสรุป main point เช่นสมมุติไปเมืองอะไรมีข้อมูลเยอะแยะเลยแล้วก็สรุปมาว่าแล้วจริงๆเราคิดว่ามันมี point หลักๆคืออะไรเช่นเมืองนี้ได้เที่ยวทำอะไรบ้างเป็น point มาแล้วก็ suggest future avenues of research ก็คือสมมุติถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อเราได้ที่Line ID ติดต่อได้ที่ email address หรือติดต่อได้ที่เว็บไซต์เข้าไปดู Facebook page อะไรอย่างเงี้ยค่ะ so you're telling your audience where to look for more information if they want to okay maybe you can give them your contact details you can give them your Facebook page or your website okay and last one practice and practice again okay yeah a lot of you well I think a good presentation is that when you write a script down okay you write it down and then you understand all your script all your information and then you know the information I'm not saying you have to memorize every single word no one does that nobody can do that okay let's say you talk for 10 minutes how are you going to remember all those like 10,000 words no way what you have to do is that you're going to have to know your main points and you have to practice okay so that you can elaborate from the main points given on the slides โอเคป่ะคะการฝึกสำคัญมากคือทุกคนเขียนสคริปต์อยู่แล้วแหละทุกคนบอกว่าเรามีข้อมูลเรื่องนี้ที่เราอยากจะพูดแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไม่มีใครจำสคริปต์ได้หมดหรอกเป็นพันเป็นหมื่นคำใครจะไปจำได้สิ่งที่เราต้องรู้คือ point หลักๆมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5 point แล้วเราสามารถจะขยายความจาก point พวกนั้นได้ยังไงเท่านั้นเองอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้เพราะว่าในสไลด์ของเราใน PowerPoint เนี่ยเราไม่ได้เขียนรายละเอียดนี่ในสไลด์จะมีแค่ point หลักสิ่งที่เราต้องทำคือเห็น point นั้นปุ๊บสามารถขยายความได้ทันทีว่าโอเคจะพูดเรื่องโรงแรมเหรอโรงแรมมีอะไรบ้างมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโรงแรมที่เราควรรู้บ้างเขามีอะไรที่น่าสนใจกิจกรรมเหรอโอเคมาเลยมีกี่กิจกรรมพูดมาราคาโอเคมีราคาตามนี้ว่ามาโปรโมชั่นมีอะไรให้บ้างคือถ้าเป็น point แบบเนี้ยตัวเราในฐานะคนพรีเซนต์ต้องขยายความได้โอเคป่ะคะเพราะฉะนั้นแพลนดีๆว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วก็เตรียมข้อมูลแล้วก็มาใส่สไลด์ให้มันไม่เยอะเกินไปอย่าลืมสไลด์เนี่ย keep it simple ให้มันง่ายๆก็พอไม่ต้องแบบมีตัวอักษร10 สีอะไรเงี้ยไม่จำเป็นโอเคป่ะคะสไลด์เตรียมสไลด์เสร็จปุ๊บไปฝึกคือสำคัญมากการฝึกคือจะทำให้เราพูดคล่องขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้น Okay, so yeah, to conclude, I want you guys to plan your presentation very well. Think about the information that you want to talk about and then organize all the information. Then you put all those pieces of information onto your slides, okay? And the most important thing is to practice. Practice makes perfect, okay? If you practice a lot, you're going to be very fluent and you're going to be very confident. If, imagine if you haven't practiced at all and then you show up in class, you're just going to be panicking, okay? Because you don't really know your materials. But if you know it by heart, you remember what you're going to talk about, then of course you're going to be fluent and that's going to get you good scores. All right. So yeah, so these are some tips that I want to give you for your presentation on Thursday. Okay. Oh, not on Thursday, sorry, on Monday, starting on Monday. And yeah, I hope that you guys
are working on this already, and I hope that you're preparing well. Okay, and good luck for the presentation. I'm really looking forward to listening to all your presentations. Okay อ่ะก็ไม่มีอะไรค่ะอันนี้ก็จะเป็นทิปอย่างที่บอกนะคะเกี่ยวกับการทำสไลด์เนาะของPowerPoint แล้วก็อยากให้ทุกคนฝึกซ้อมมาดีๆนะเพราะว่าเป็นงานสุดท้ายแล้วก่อนที่จะจบเทอมนี้แล้วงานนี้ก็ตั้ง30คะแนนด้วยส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อรีบมาลงชื่อด้วยนะจ๊ะเพราะว่ามันยังมีคนที่ไม่ได้ลงชื่อน่ะพี่เขียนคือใครที่มาลงอ่ะพี่จะไปแก้ไขใน Google Classroom แล้วก็อัปเดตให้หมดแล้วแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ลงอ่ะก็ชื่อกันอยู่ตรงนั้นมาลงชื่อด้วยนะเพราะว่าถ้าสมมุติไม่ได้มาลงคือยังไงคุณก็ต้องทำวันที่28แล้วแหละคนที่ไม่ลงชื่อเพราะอย่างที่พี่บอก first come first serve ก็คือใครมาก่อนพี่ลงชื่อให้ก่อนถูกไหมให้เลือกวันก่อนในเมื่อเราไม่ได้มาลงชื่อวันที่เราเหลือก็คือวันที่28คือวันจันทร์หน้าก็เนี่ยค่ะเนาะก็ต้องทำถ้าไม่ทำก็คือจะไม่มีคะแนนนะจ๊ะในส่วนนี้จะไม่มีการมาลงวันอื่นแล้วเพราะว่ามันเต็มแล้วเนาะมีอะไรอีกล่ะเหมือนจะมีเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรวะไม่มีอะไรละมั้งอ๋อโอเคอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันพรีเซนต์ของเราอะค่ะก็คือจะไล่ไปจนจบเทอมทีนี้มันปกติเนี่ยเราจะเจอกันในซูมคือวันจันทร์ถูกปะแต่พอเป็นพรีเซนต์อะเหมือนเดิมนะเราจะเจอกันจันทร์พฤหัสแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเสร็จจนกว่าจะจบถึงพี่ขอดูแป๊บนึงจนถึงวันที่8โอเคป่ะจนถึงวันที่8ตุลาอันนั้นเป็นวันสุดท้ายโอเคไหมคะคือจะมี4วันก็จะเป็นจันทร์พฤหัสเพราะฉะนั้นของวันพฤหัสเนี่ยค่ะทุกคนจะยังไม่มีโค้ดซูมถูกไหมเดี๋ยวพี่จะมาโพสต์ให้อย่างเช่นพอวันพุธพี่ก็จะมาโพสต์โค้ดของวันพฤหัสให้ว่าโอเคเข้า meeting ID นี้นะเข้าโค้ดนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะประมาณนี้ไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวเท่านั้นแหละเตรียมตัวดีๆ Okay so guys like I said don't forget usually we see each other on Monday but for the presentations we're going to see each other on Monday and Thursday as well okay so of course you don't have a meeting ID or passcode for a Zoom meeting on Thursday so I will post it like next Monday you go to class as normal but for next Thursday I'm gonna post the codes for you okay on Google Classroom so I think I'll probably post it on Wednesday night something like that and then just like when I post a clip for you and then you can use that code to go in so there will be 2 weeks actually 2 Thursdays that we're gonna have to go to Zoom for the presentations okay so guys prepare well in the meantime if you have questions let me know you can email me as well okay or leave me a comment on Google Classroom and I will try to answer all your questions okay great good luck guys and I'm gonna see you on Monday really looking forward to it thank you bye